Magrosaryo tana pu. Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ding misterios a kekatamung pigunaman ngeni, ila ring misterios na ning tula. Ing mumunang misterio na ning tula, ing pamamalita ning anghel king planu na ning Ginu kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo na ning tula, ing pamandalo ning Nuan a Birhen Maria kang Santa Isabel. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning impyerno, iuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo na ning tula, ing pangabait nang Jesus karin king Belen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo na ning tula, ing pangadau nang Niño Jesus king templo ning Jerusalem. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo na ning tula, ing pangawala at pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kaybat mu nang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumung mga panaligan mi, Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakwan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung king mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat a atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli na ning kasantu-santusan a Rosario na ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at lain ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu karing sabla. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, at antimurin para king kapasalamatan da ring Sita Celis, Erwin Dizon, Amelu Bacani, Fernando Canlas, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king special intention nang Encarnacion Bernardo at Jessie Salak, kambe da pu ring karelang pamilya. Para king birthday nang Mila Angeles, Kim Aaron Laurenciano. Para king quick recovery nang Joel Gomez at Jenny Targa Medina. Para iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king 40 days nang Ricardo, para king kaladua da di Leonor, Noli, Edwin, Sergio, Maria, Clarencia, Irene, June, Bienvenido, Lolita, Olimpia, Tomas, Mercedes, Anastasia, Javier. Antimurin pu, ipanalangin tamu ing panyulung na ning katesismu king mabilug a yatu, at ing kapasalamatan na ning Parish Catechetical Ministry, kapasalamatan da ri Agapita Jimenez, Alicia Yumul, Alma Limbitco, Alma Serrano, Analisa Siron, Anzita, Aurelio Escoto, Avelina Acosta, Catalina Regala, Cel Sason, Connie Lee, Edna Galura, Eduarda Fernandez, Erlyn Cortez, Epifania Carreon, Francisca Carreon, Franely Duque, Gloria Carreon, Gloria Matic, Jelly May Madera, Jennifer Cueto, John Bennett Viray, Jonabel Yambao, Josephine Fernando, Kelvin Tolentino, Linda Mercado, Leoncia Padua, Evelyn Sotomayor, Mercedita Dungca, Mervin Maniago, Mila Beroy, Nympha Puno, Nora Nakpil, Rebecca Sikat, Renato Mamucud, Rosabelia Banawa, Rosa Sinamban, Rosemary Castillo, Rochelle Espiritu, Rubirosa Rodriguez, Valerie Ann Sikat, Sheila Vital, Ruben at Rina Matic, Jennifer Serrano, Jonathan Matic, Arlene Soriano, Imelda Duya, Rose Kawili Patdu, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king malagwa dang kapaldanan di Arnel Mamucud, Teresita Gomez, at Feliciana Nugid. Para king kaladua da di Lucia, Chotista, Elita, Celia, Florentina, Orly, Aurora, Alegre, Remon, Desider, Lucia, at ding sablang kaladuang ala nang makaganaka karela. Pagmasusyan taya pu ngeni ing kafiesta nang San Lorenzo Ruiz. Makiabe ta pu king dalit a pamuklat. Meaus king bie pamanaral, O Ginu, balayan mu antabayanan, O Ginu, balayan mu papamungan, balayan na tala tuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka nang pakayapan, kekang palabungan, kekang pabanalan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, misan pa makatipun ta king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, king kafiesta nang San Lorenzo Ruiz at ding kayabe na. Aduan tamu king pamamilatan nang San Lorenzo, ing mumunang diling Pilipinong santo, king itamu man sana akua tang mibie-bie king pamanuki kang Kristo at maging patutu na, bang kanita akua tayang akawangis ing kekatang patulunan. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pamu at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Mu kami, e ra kaliguran, antimo ing karampatan, Kristo, pakaluluan mu kami, e ra kaming mangailangan, Ginu, pakaluluan mu kami, e mi lagi namin matampa ing kekang lelangan. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing tagumpe ring kekang martir, pagkaluban da ke sanang tula, ing karelang alimbawa, pasiknangan ing kasalpantayanan mi, at ding karelang panalangin, pagdala ra keng bayung tetagan. Bendisyunan me iting kekaming kapagmasusyan kang San Lorenzo Ruiz, ing mumunang Pilipinung santo at ding kayabe na, at dakayanan mu kami king karelang tetagan lugud at kasalpantayanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Job. Inyang datang ne ing aldo ban marapla king Dios ding lelangan ning banua, dinatang ya naman i Satanas, busal da. Nganang kinutang ning Dios keya, "Nukarin ka ibat?" Pekibat nang Satanas, "Ibat ku keta at karin, lilibutan ke ing yatu." Ngana ning Ginu kang Satanas, "Apansin mu ne ing talasuyu kung i Job? Ala yang kalupa king yatu. Tau yang alang kapintasan at makatuliran. Makitakut ya king Dios at mangilag ya king nanumang dewakan." Pekibat nang Satanas, "Samba na ka mo kayang Job nung alang sangkan ing pamanyamba na? Manibat king ibat, ingatan mu ne at ing pamilya na at ing sablang pibandian na. Pepanuanan mu ing sablang daraptan na, at dininan meng baka a halus laganapan da ne ing mabilug a labuad. Subukan mung idayu ing sablang atyu keya, at pihung isumpa na ka." Ngana ning Ginu kang Satanas, "Nung makanyan, bibili ku king kekang upaya ing sablang atyu keya. E mya mu panasakitan." Kaybat na nita, meko ne king arapan ning Ginu i Satanas. Misan a aldo inyang ding anak nang lalaki at babaing Job, mamangan la at miminum alak king bale ning pangani, dinatang yang pupulayi ing magdalang balita kang Job, ngana, "Kasalukuyan mi ya pung sasarulan ing asikan karing baka, at manyibsiban la ring asno king pipagpastulan, inyang bigla lang linusub ding Sabeo, at dela ra la ngan deti. Pete ra la ngan ding ipus yu. Bukud mung aku pu ing mekatakas ban mamalita kekayu." Kabang magsalita ya pa, dinatang ne naman ing metung pang ipus at ngana, "Mituran la pu king kildap ding tupa yu, pati ring pastul yu, at mete la ngan. Bukud mung aku pu ing miligtas ban mamalita kekayu." Kabang magsalita ya pa, dinatang ne naman ing metung pang ipus at ngana, "Selakayan da ke pu ring atlung tapuk a kaldeo, dela ra la ing kamelyo at pete ring sabla yung ipus, subali mu aku. Bukud mu pung aku ing mekatakas ban mamalita kekayu." Kabang magsalita ya pa, dinatang ne naman ing metung pang ipus at ngana, "Ding anak yu pung lalaki at babai, mamangan la at miminum alak king bale ning pangani. Inyang dinatang ya ing masikan a angin, at ibat king disyertu, digsa ne ing bale, mibagsak ya karing anak yu, at mete la ngan. Bukud mu pung aku ing miligtas ban mamalita kekayu." Kanita tinalakad ya i Job, ginabak ne ing imalan na, at uli na ning lungkut na, sitsat ne ing buntuk na, migsakab ya king gabun, at sinamba ya king Dios, ngana, "Lubas ku inyang mibait ku, at lubas ku naman keng mate ku. Ing Ginu yang minye, at ya ing kinangwa. Purian ya ing lagyu ning Ginu. Makanyan man ing milyari, e ya mikasala i Job, E ne sinisyan ing Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ginu, keka sanang tingiran kakung pamanyambitan. Ginu, keka sanang tingiran kakung pamanyambitan. O Ginu, pakiramdaman mu ku, katuliran ing aduan ku. Kakung dalangin miras king kekang panandam, uling tau kung e mapaglinlang. Ginu, keka sanang tingiran kakung pamanyambitan. Keka ku sana tanggapan ing kayatulan a kakung pangaintuliran. Bustan mu sana akit da ing katutuan. Pusu ku balu me, bengi man sisiatan me, sibukan mu ku at ala kang ikit a dewakan. Ginu, keka sanang tingiran kakung pamanyambitan. Keka maus ku, O Dios ko, uling pakibatan mu ku. Keka sanang tingiran kakung panyambitan. Ipakit mu ing alang kupas mung pakamal, o talapagligtas da ring kekang magsantung, ban makatakas la karing karelang kasalang. Ginu, keka sanang tingiran kakung pamanyambitan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Magsalita ka, O Ginu, makiramdam ya ing alipan mu. Atilu keka ring amanung babiebie alang angga. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Pitataltalan da ring alagad nung ninu karela ing marangal dili. Balu nang Jesus ing isipan da, inya kinua ne ing metung a anak at telakad ne siping na. At sinabi na karela, Ing ninumang e tanggap kaniting anak king lagyu ku, aku ing tatanggapan na. At ing ninumang tatanggap kanaku, tatanggapan ne naman itang mitubud kanaku. Uling itang malating dili kekayu, ya ing marangal dili. Nganang Juan, Maestro, menakit keng taung papalwal karing demonyu king lagyu mu, at bewalan mi ya, uling e taya kayabe king grupu. E ye babawalan, nganang Jesus keya, ampon karing aliwang alagad, uling ing ninumang e laban kekayu, kakampi ye. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak mu naman pu, Among. At kareng pung kekatang katekista, happy feast day kekayu. Nang pekibat yu. Salamat pu, pinandit pakabsian da ko pu, ngayu. Kaluguran kung kapatad, dat maminyag ku pu, metung kareng mumuna kung pakapanabilin bayu magumpisa ing binyag, makibat ko pung masikan at malino, ngaku karela, ne pu. Lalu na pu ketang mumunang kutang na ning binyag. Aku karela pu, atin ku pung bininyag, ngaku sinabi kareng pengari, "Pengari, makasadya kong tanggap kareng katungkulan bilang Ibpa Dindo, paragulan ya ing anak a iti king mitmung ganaka, kayapan, at kasalpantayanan." Makabulala la. Hoy, ngaku karela. Makasadya kong tanggap kareting katungkulan yu bilang ibpa at indu, paragulan ya ing anak a iti king mitmung ganaka, kayapan at mitmung kasalpantayanan lugud king Apung Ginu. Gata pota keni, ngaku, e ta na mayari kanyan. Malaus mangnas ing kekong menudo ampong asado keta kekayu, ngaku. Keni tamu, anggang e ko makibat. O, e ko makibat. Hindi ho namin maintindihan. Ay, bulala, ngaku. O, ba't hindi kayo bumubulad, ngaku. O, e la kaya bubulad, tira sabian Tagalog la, ne po. Because that is very crucial, ne po. Ing metung a ima, metung a tatang, yapin ing paragulan ing anak na king kayapan, king ganaka, king kabanalan, king lugud at takut king Apung Ginu. Nya nung e me agyung pakibatan ita, mikawa-kawa nita na, alang binyag. Uling o ita pu ing kekatang misyun anting pengari. Metung pu kareng pagkalungkutan da reng pengari, o siguru itang ausan tamung frustration da, potang damdaman mu lang sumabing, Among, o kaya, Mare, e ku ne man peparagul makanyan ing anak ku. Ale? Ing e gana-ganang kayapan, ing e gana-ganang ustu, tiru ku kaya, o bat mipakanyan ya, nga tamu. Keng pung ebanghelyung dimdam tamu, mekad, metung ya naman kareng medyu pagkalungkutan na ning Apung Ginu, pablasang ita pin, kaybat nong tiru, kaybat na lang inanad, kaybat na lang pinorma rening alagad, o bandang tauli na ning karelang pisasabian, ninu ing mimigit karela, inggitan, ne pu, selusan ing malilyari, ninu ing mimigit karela. At ing Ginung Jesus, kingwa ne pu ing anak a malati at binili ne arapan da. Oyni ing tatanggap king kayarian ning Dios. Nya ninumang tatanggap kaya, tatanggap kanaku. At ing tatanggap kanaku, tatanggap ketang mitubud kanaku, ngana. Metung pa, i Juan, dintang ya ngana, Maestro, Maestro, menakit ke pung metung a taung papalwal demonyu king lagyu yu. Binawal mi ya. Kasi e ne man kayabe, ngana. Aru, Diyos ku, ana siguru ning Apung Ginu, kalambat ku nang sasabian, abe-abe, alang milelele, alang mayetse puera, abe-abe, alang malalakwan, alang mumuna, metung tamu mung kawan. Potang kaya ngeni, you're putting division, ne pu. Ayan, mekad pangkalungkutan na ning Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, ing Ginu, pepawagan nang pasibayu kareng alagad nung nanu ya ing tune disipulu. Yapin itang mapagpakumbaba, yapin pu itang alang patanat a tutuki king kaburian ning Apung Ginu, angga na ketang miras king kailangan mung isakripisyu ing dakal. E mu isipan ing sarili mu, nune ing isipan mu deng aliwa. O yan ing bie na pu ning santung patulunan tamu ngeni, i San Lorenzo. Kanitang 1637, balu tane ngan pu ing kuwentu ra, dinaglayag la papunta king metung a misyun karin king Japan. At ita pin, karin pa mu, dekapan da na la at pesakitan. Pesakitan a nung nukarin binitin do pu kanung patiwarik, ngana. At atsu la ketang balamu balun, kulkul, at karin da la pu pinibaba-baba. At kaybat, gilitan do pa yata buntuk, bang anta tumulu ing daya angga ketang milako la inawa. Pakamalan kung kapatad, San Lorenzo Ruiz, ninu ya? Kayabe reng pare, kayabe reng madre? Ali ya, ing metung a makapagmulala, metung yang laiko kalupa yu, ne pu? Ing primeru tang diling santo. Itang e mu expect, ya pala ing muna pang maging santo. Kaluguran kung kapatad, 1,000 mang buhay ngana aking iaalay sa Dios. Agyang pang tantu la karakal deng bie, e gana-ganang den para king Apung Ginu la ngan. O yan ing hamun kekatamu. Ya dinaun ne ing bie na, mete ya para king kasalpantayanan. Ana pin pu ning Simbahang Katolika, they were given the privilege of martyrdom, ngana. Mate para king kasalpantayanan. O ita, makananu tang mate para king kasalpantayanan? Bisa na kong mate? Ali pa, nya pin paka-face mask tamu, ita bisa mika-COVID, e ne pu. Pero ing hamun na kekatamu aliwa ing mate para king kasalpantayanan, nune kumabie para king kasalpantayanan. Biayan tamu ing miyayaliwang kasakitan a daralanan tamu, biayan tamu ing bie nang San Lorenzo, pota pung mamarap kayu, although ngeni kanyan ala pa siguru, pagaralan taya pang masalese nung makananu ing katesismu, online katekesis tamu mu naman kanyan. O yan, makananu ya, pero ita, dying of oneself, mibibie ka para king kasalpantayanan at pagkapilitan mu na idake me iti lakwas na para kareng mangalating anak, ban miyubug la king kasalpantayanan king Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, miyayaliwa ing sakripisyu tamu. We don't need to shed blood, ne pu, e ta kailangan ing dumanak pa mu ing daya para apakit tamung makiwangis tamu, tutukyan ya ing alimbawa nang San Lorenzo. Ngaku pin, e ta naman kailangan mate para king kasalpantayanan, nune kumabie tamu para king kasalpantayanan, potang iti tatanam taya naman kareting mangalating anak, potang iti panikwanan tayang paragulan at palabungan pa king mabilug a parokya anting katekista, a potang iti karing sarasarili tang pibale-bale, kalupa nang San Lorenzo, a uliran king pangatatang na, deng mumunang katekista ya pin ikayung pengari. Nung makananung iyanad yu la, a pengaku yu king oras ning binyag da ring kekong anak, papanatilian at paragulan la king kayapan, king ganaka, king kabanalan, king lugud at takut king Apung Ginu. That is our way of being martyrs in the present times. O yan ing paralan na ning kekatamung pamagsakripisyu, bang kanita misundu ing inumpisan da ding kekatamung patulunan di San Lorenzo, lakwas na keti king kekatang parokya. Amen. Ing Dios migsalita ya at parati yang magsalita kekatamu kapamilatan ning Biblia. Tigiran ta la ring turu na king aldo iti at kaybat aduan tamu ing kekatang pamangailangan. Kalupa ning taladalit, ngatangan pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing kekeng pamanyambitan. Ginu, pakiramdaman mu ing kekeng pamanyambitan. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, e ra sa kakalingwan ing lubas lang mibait at lubas lang magbalik king karelang penibatan, ing espiritu ning kakaluluan manatili sa karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing kekeng pamanyambitan. Para karing pamuntuk ning gubyerno, ing Ginu ya ing minye king karelang katungkulan. E na sa agad babayuan nung masanting lang sumuyu karing karelang sasakupan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing kekeng pamanyambitan. Para karing daralan kasakitan, madadakura king lipunan, mipasakitan pauli ning karelang kasalpantayanan. Mirinan la sanang kapanayan king beluan a ila ring mangalating amanuan ning Ginu a tune nang pakamalan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing kekeng pamanyambitan. Para kekatang ngan, ibie ta sana ing katuliran ning metung at metung, kapilan man e panandaman ing mibawasan tadangalan pauli ning mayap dang kararaptanan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing kekeng pamanyambitan. Tanggapan na sa ning Dios ing kekatang kapasalamatan, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing kekeng pamanyambitan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, pakibatan mu sana rening kekeng kayaduanan, Saupan mu keng mika matibe kasalpantayanan ban king oras ning kapagsubukan at kasakitan, e dumalan karing pusu mi ing paginakit. Iti ngan pu aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu rening ain ning kekang balayan kabang parangalan mi ing kasakitan da at kamatayan ding kekang martir di San Lorenzo at ding kayabe na. Nung makananu ing Eukaristia pigkaluban nong sikanan lalam ning pamaglupig, papanatilian na ke sanang tapat arapan ning sablang kaligaligan at kapagsubukan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ding banal mung martir, di San Lorenzo Ruiz at ding kayabe na, tikyan da ing alimbawa nang Kristo at dinaun da ing karelang bie king ikaligaya ning kekang lagyu. Ing karelang kamatayan bubulalag na ing kekang upaya a saslag king kaynan ning kekaming pangatau. Pipilinan mu ring maina at gagawan mung matenakan a talapatutu keka kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring koro ring sablang anghel karin banua daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan pupuri. Mitmu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santo, lalu na i San Lorenzo Ruiz at ding kayabe na, a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. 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 Anting metung a familia manalig king kekatang malugud at mapamakalulung Ibpa, maus tamu karing amanung tiru ning Ginu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, at ipatawad mu kekami ding sala mi. Matawad mi karing mikasala kekami, at e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisanmetung ya, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da kang maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da kang balamu mong waring atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin king Indu ning Kapaldanan. O Indung Maria, pane kang saslag king daralanan mi, antimong metung a waga ning kaligtasan ampong kapanayan. Ipanibala mi la reng sarili mi keka, O kabulasan ding masakit, a king krus mekirake king kasakitan nang Jesus. Papanatilian mung matatag ing kasalpantayanan mi. Ika, Virgen de los Remedios, balu mu ing pamangailangan mi, at apipihu mi ing ibie mu iti. Ban kanita, antimo karin king Cana ning Galilea, makapagbalik kami king tula at magfiesta kaybat niting kapagsubukan. Saupan mu kami, O Indu ning tula, ing manusig king kaburian ning Ibpa, at gawan mi ing amanwa nang Jesus kekami, a minaku king sarili na king kasalanan mi, at memusan karing lungkut mi, ban adala na kami king kapamilatan ning krus, king tula ning pangasubling mie. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang mamunga ya kekami iting Eukaristia, ding kalam a tinggap mi keka kaniting kafiestan ding kekang martir, dinuan a Lorenzo Ruiz at ding kayabe na, ipagdala ra ke sanang kaligtasan at kapayapan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pasalamat ta pu kareng katekista na ning kekatang parokya ning Mayap a Pastul, dakal pung dakal a salamat king pamanimuna keng novena Triduum, angga na pu kening kafiestan. Sundu tala pung ipanalangin keng karelang misyun, lalu na para karing kayanakan at anak ning kekatang parokya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu.